apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, si kamat gayam ti masabat ko, sis. Nakapulas kamit. Sa dino ti papanam. Kwasis. Inak ijayan dananang. Ijay ngamin ti pagrubuatan mi. Ha? Nagsasaritaan mi ngamin nga agkakabsat. Ama pang kami mamaag-beach ita. Ay, wow! Naimbag pa'y kada kayo, tadakwar tayo apag-beach yo, Hay na, sa anak kumamot amapan, gaputawan ka nga rod ti kwartak. Ngam gaputan na pilit dagiti kakabsat ko, ay kat mapanak Alay ka karudan! Ang mga naguru-uray dagiti kakabsat mo. Ingat in happy trip. Anya? Napan nag-beach daros kunam kumare? Wan! Kadwa na kano dagiti kakabsat na. Kag-beach? Agbibisin? Kunam lano asino da baknang? Ha? Pa-beach-beach da? Kunam lano adot kwartada? Banding damat ang agkakabsat. Ken uray pa'y mapanda ag-beach. Masapul ka di nga ibagada ken ka? Ay na, saan naman nga imbaga? Nagdamagak ngamin. Dinamag kuno sa dino ti papananda. Di ko namkit di. Masapul na nga iparamag ang mapanda ag-beach. Mapantay tumamot kumare. Apag iso, summer ita. Ket, mapantayo No ada kwarta tayo. Adda, kumare. Adda. Santay nga itulok nga awan. Anya? Anya? Ay una yan, daytoy nga impose ni Rose iti Facebook. Ay na. Napalaluwahanan na talaga ti kinaman nagbibisin na dya babae. Anya? Kita man naka-swimsuit. Kaya siyempre, beach nga ro ti ayanda. Alangan mer nga agpajama kas kada agjacket ti naposkon. Si kamat, sister. Agbibisin na talaga. Kita akman na tayo bagbagam nga impose na iti Facebook. At dahil taman na kita Ay, wow! Nagpintas mata ni Sister Rose. Kasla balasang, Oy! Nagado ti nag-like iti post na. may sakamat. Ha? Nakaalalas lang arudan, ibagampay lang ang anapintas. Anya? Nay, apay nga, sasaruno ti sinay mo si Kapanyang. Ay, awan. Mamukan. Saan ka akasta no awan makagapaw? Mabwisitak nga rod. Magbisit ka. Iti anya. Di mo ibagano niya ti makagapaw. Awan. Kanyak lang dayjay. Basta, mabwisitak ka talaga. Ay, si kakat ti buwisit Salsalod-surin ka no apay. Hindi mo ibaga. Iswa si kat ti buwisit. Talagang agbibisin. Bakbakitan lang arudan. Nga, post payla a post iti pictures na. Ay, Ay, tanabutob ka, tanabutob. Itay pa'y bigat nga enrugim, tagtan tanabutob. Apay niya, te pareko, mau. aha! Kita man to impose ni Rose. Napagklan nga agbibisin na dya bakbakitan. Anya? At iwan na pa'y mo dagiti babalasang. Kuday tati pareko, mau. Ti ko nam kidya ka, umapal ka manayin, iso akasta ka manayin. Anya? No umapal ka, agtrabaho ka nga main. Total, dakkel mo tan ti anak ta. Saan mo tan na masapol nga awiram? Day ta ka sadot mo, ti parikot ken ka. Anya? Hoy, sumardang ka man gando? Awan pa'y sirbim mga asawa? Naa!
Addan tulat kwartak. Awan day ta pintas mo, Rose. Adda yun na pimpintasak na mitisika. Ho! Aging gayta, agtantan na butob ka pa lang panyang. Ay unay kan. Anya? Unay ka ti apal mo iti kumari mo. Manipod kalman, aging gayta, agtantan na butob kang agmay-may sa. Ay! Panawan nakman si kagando. Ho! Jak amo no niya ti pampanunutan panyang. Ay nawaw. Ay, kas itinakunak. No umapal ka, agtrabaho ka may. Iti kasta, magatang mumudag iti kaya mo. No kasta lang ka, mapasamak iti biyag mo. Ho! Anya, umutang kay ti kwarta, panyag. Ay, uwin ko matata. Pangusaram ko may ti kwarta. Ay, kwa tata. Adda na patag apangusaran mi kanigando. Kahit, manaw ti kasapulam, Ay, oray. 5,000 lang tata. Di kay madanagan. Bayadan mi matla dagos. Apaman nga da kwartame. Ay, sige. Pautagan kayaw. Hanggang niya. Diyak kaya ti mabayag, ngagbayad. Ay na, agyaman naklaunay tata. Ikarik, bayadan mi matla dagos. Okay. Ha? Apa nakapulis kayo nana? Sa dino ti papanan nyo? Ay, adala pa panak-anak ko. No sumangpet ni tatang mo, ibagam nga ada na patag-anak panak. Inton Sabado ti panagawid ko, Mabalin na ka sumurot. Ay, saan anak ko? Saan ang mabalin? Di ka madanagan. Igatangan ka itinapintas nga ay ayam mo. Sige, namnamak data. Ne, si ka magayam kumaray. Ay na, nagpintas mo't tanday takawis mo. Sa dino ti papanam. Ay, sa dino pa ikuma? Kat EJ Beach, Ha, ay katun Napan kami mo't idinapan alawas. Ay na, nagmayat si ka. Ay, amumat mare, amapan kami ita. Iso adi na kun istoryaan pa Anya, mapan kan iti papanam. Saan ka manaktak iti pagnak? anya. Ala, umay kakit din kumari. Siyak ti makaam mo. Anyam, ala, awang kwarta. Ay, siyak nga rod ti makaam mo. Ada kwartak. Umdas nga aramatan tayo amapan ija beach. Os! Kahit maasawan, adapay sa bali nga inawis mo? Wen, inawis ko da mari piling ken mari talya. Umay da ka no. Ganun! Inawis ko ida atap no naragragsak. Ay na, inawis mo idang di mo mat inawis ni Manong Gando. Ganti anak mo. Ay unay ka matan sis. Saanan? Mapukaw ti happiness ko no adda ni gando. Anya? Anya? Pimanaw ni Nanang Mau? Tatang, naku na ngayon ton Sabado ka nung agawid. Anya? Di na mo imbagbagan no sa dino ti papanan na. Ay, apay, napanan na. Basta nakapulis tatang. Ala, nagpintas ti kawis na. Kabarbaraw. Anya? Sa dino nga'y tinangalaan na iti kwarta na. Katawan mo't inyaw awat ko kankwa na. Diyak mo tatang. Basta, iday tamat tibilin na kanyak, itay pimanaw. Aday ta. Picturean na. Ngam kita Diyan napintas ko mamot ti panakaala na. Wen! Anya ka lagi ding. Danag mo. Amangan nga minudi mo amot agigam iti kamera. Ay na, unay ka. Laki din. Ingka ag-post iti tapicturen ka. Ay, saya atam kumare. Oh, aday ta. Impose ko ti agkakapintas a pictures ko iti Facebook. Sigurado makita ni Mary Rose daytoy. Anya? Tiyan mo na ngamin. Iso na lang ti makabaal nga umay dito'y beach. Ala, apa yan?
Aging da ita ka, di kan nasakit pala tinakem mo, ha? Gapo lang ti pa nag-beach da kumari Rose, idi na panalawas. Mabwisit ak nga rod. Tawan lat lumabas iti news feed ko no saan at irupa na. Ay, na, Houston, sister. Imay tayo nga ro din nag-beach, di Houston. Wala, ti kinapintas ni Mari Rose, di papala. Ay saan? Adayo mata na pimpintasak ng iso ah. Nay, si kamagayan pare. Nagdagaang ang pumanagna ka. Naggapuak man, ija enda karol abakla, Maray. Sapsapulang amin ni Panyang, awanda mo ijay. Anya? Apay, saan ka di ang nagpakadaking ka? Ah, Ay na, umay kapay. Agtugaw ka dito'y balkon. Mabitlaang, inakalaan ti cellphone ko. Ipakitakin ka di pus ni Panyang iji beach ana pananda. anya? Oh, aday ta pare. Nakita mong tiladawan ti asawam anapan nag-beach. Nagmayat ti pus na iti Facebook niya. Ay, una yun dahi babae. Tadi man na nagpakada magkanyak. Kahit ang mga no di mo palubusan no ipakada na paiking ka. Nagmayat ti caption na oh. Poor or rich can go to beach. Anyan ni kumaray. Imbag ko mga rod no intugot na kamot kan ti anak yo. Ay, dahi tangaro kumaray. Angam, ala, may amaon. Tati napatag, namuak no sa dino ti ayanda ita. Ay, apay nga, sister. Kaslawan mo't ore may saan nag-like iti impose mo a picture mo dito beach. Uray awan. Tinapatag na i-post kon. Kan amok ang nakita day tandag iti kukumari ta. Anya? Kapasawan! Imay ka lang nag-beach tap na adama i-post mo iti Facebook. Ay saan matakas ta kumari? Oh, nya saan? Iso lang arudan ti turong ti saritaan. Kan turong ti saritam. Katwanan no iso ti pan nakaawat mo. Naa. Napangkay magam ka nung nag-beach, ngam di ka mala nagpakadamay. Ay na, nabambanugak lakay. Kayat ko ti agina na. Na. No adapay lapungtot mo kanyak. Mabalin ka de. Damdaman tulatan. Anya, Kasangsangpat ko pay lang ng ung tanak. nangalami ti kwarta kay naramat yung nag-beach. Sungbat, pa-beach ka. Ngam da ito'y anak mo, pinanawam dito'y balay. Awan si Dain na. Anya ka matay. Ala huston, kunakmat. Mangan kay kit din. Adain sangpet ko apasalubong para kada kayo. Anya, imutang ni Panyang kada kayaw? Wan, imutang iti 5,000. Nakuna na ka sa pulan da kanong agasawa, iso anamati akmait. Ngamilikwan, ne. Nakita dyan ako yung post ni Panyang iti Facebook aladawan na nga dada iji beach. Anya? Iso ang madanagan nak. Ang mga nusaan nga mo ni Gandaw ngay maimutang ni bakit na iti kwarta. Ay una yan ni Kumari Panyang. Imutang iti kwarta, tapno laang makapan iji beach. Urayak nga ron nga umay agbayad nga mawamait. Iso naku na dyan nakaw. Ngay naklangin iji balay da. Kasayaatan day tang arami din nyo. Iti kasta, maamuan ti asawa na. Nasaya at nagsabat ta dito'y dalan pare. Si Mangpot ka din ni bakit mau? Uwin ko maray. Aday di balay. Nagmayat ti urok na. Nabambanog iti manungal daw nga ipapanday di beach. Kasta ka day? Ay una yan. Ibagam to nga rod kinkwana, ama pan nakanubayadan te kwarta nga inutang na kinitatain siyong. Nakuna na ngamin itay, nga ururayan na ni Kumari Panyang ama pan agbayad. Anya? Utang? Uwan pare. Ala, makaamu kayo nga agsarita. Basta imbagak lakang kadya imbaga ni tata. Sige kumaray. Agyaman ak nga raw. Agpudno ka man si Panyang. Abay, imutang kay ti kwarta ka ni Tata Insyong. Wen kinsan lang ti sungbat. Wen no saan kunak nay. Nay. Wen lakay. Nakautang ka ni Tata Insyong iti 5,000. Anya. Kaya't mo sa wen. Iso ti inusar mo na pan nag-beach.
Wan lakay. Awan lang aron amin dito'y balayan na aramid mo pa ilang tinapan nag-betch. Sakit inutang mo pa iti kwarta ngay naramat mo. Pakawanan naglagay. Ikariksa na napaulit. Napan ka lang nag-betch. Gabuta umapal ka kadagiti ko kumarem ang nag-betch. Hindi na palabas. Sana ya? Baka mo ka mang bayad iti kwarta ngay inutang mo. Di nakiramraman dita. Nawatam. Agasam, inulbudan pa jila kay anak kautangam. Imbaga makasapulan ta ti kwarta. Ay, napanyang, dayta ko matibaliwang mga ugalim. Ti umapal iti tattaaw iti aglawlaw mo. Amom, saan mo't adakas ti umapal kahit? Nulakit, dayta agtrabaho ka. Tapno magatang kan maaramid mo ti kayat mo. Kan makapan ka iti lugar a kayat mo. Lakay. Imutang ka iti 5,000. Ngem napan ka lang nag-bitch. Nagragsak ka lang iti manungal daw. Ang imita. Parikot mo no sa dino ti pangalami ti pagbayad mo. Ay, ikarik lagay. Mangsapulak iti trabaho. Tapno makabayad ak iti inutang ko. San ka nagtrabaho, panyang? Ingkalangan ka dagiti kukumarim akaduam anapan nag-bitch. Sigurado ang matulungan da ka. Anya? Makapahiblad ka tao. Ay na, jak la pagarupen nga inutang mo matgayam ti naramat tayo anang bitch. Kumari. Ay na, imbagam kumasigod, jak im-imayan. Ah, Napantay lang nagragragsak ijay bitch. Ngim awang magayam imbatim akanin dagiti agamam. Hoy! Ano ba yan? Numaminsan si ka Liklikam kumamot tayo umapapal. Ngamin, gapula iti apal mo ka ni Mary Rose anapan nag-beach. Nangaramid kamit iti wagas tapno makapan kamit iti beach. Ken adama i-post mo iti Facebook. ay, Ay na, saan anasaya at dayta sister? Imutang ka tapno iparamag mo iti kaadwan anapan ka nag-beach. Ay na, si ka tinakababain. Nang runa kat dimanon ka ni Kumari Rose dagiti saum idikan kuana. Anya? Ay na, so apang aasim sister. Liklikam ti umapapal. No umapal ka, agtrabaho ka. Sana kasta. Ano ba yan? Ay, lakay. Tulungan na kumamot. Ano diyak ka no mabayadan ti utang ko? Ibarangay na kano ni Tata Insyong. Hindi na sayatap, nagnakam ka. Ayos lang kan ka nga ipabarangay nak ni Tata Insyong. Gawain! Napay, anya ti amom, tulungan ka? Ha! Ultimo. Ay kayo no ibarangay na ka, aganos ka Day taka ngamin. Ay na. Sakit, impos mo pa ilang ije Facebook, ti ipapanyo ije beach. Tapno lang ti kayat mo, kat maamuan ti kaadwan, ken gapo iti apal mo. Ang ay na, naamuandan nga utang tinaramat yun nag-beach. Anya? Ay, awan nam namam kanyak panyang. Numakulong ka gapo iti dayta, ti gunggunam. Ay, nawaw! Agtrabaho ka, tapno iti kasta, magunod mo dagiti banag akayat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.